Kechengsi arni kangsam akardom kadokave aphanta. Nanglitum kadokave ta chiniji non het jong Dongkamukam along kopi apotsi lason a-situation vangdet man abangke ilitum ta buji nangji, public sentiment do. Non 15 days peaceful hunger strike lo, ilitum angbong kadokave ta theklong. Seta laso 15 days angbong jongsi akehai atum ta, kethek keding atum ta vang ra chingvai pame asonte, non son situation ke avedetji ma pusi neli ta kematha. Seta non son son a-situation along alam abangke ilitum chini nangji, public a-sentiment the-o alam abangke, public aning dukpik an alam abangke. Lake pini penap pu alam ason aphong tin tame isi apor pipo, isi apor pen chunchedet titipo alam abangke lalo alam abangke. Seta non son son a-situation along alam abangke ilitum abangke isi ilitum tengne nangne abangke labangke leader akethe akeding atum aphanta ilitum isi, mane parliament along ketoi, isi representative ahisap si ilitum ketoi. Je ilitum rat akesung ningjeji bon, ilitum rat kesung kopi kopi kesung keboi alam tame ningjeji bon pu alam abangke. Ilitum kadokave ta chiniji laso hunger strike abangke ilitum 15 days pen isi peaceful protest si dobom alam abangke ilitum angbong. Seta laso peaceful protest along adap aphrang 3:30 AM apor ahut commando toiset nangne bon, mane kematha abangke. Athema laso apor jongsi commando jongsi, alanglitum jongsi keso kelang lahai aphansi, koson lapuji, Guwahati Medical College si toivekji pulote, dak abangke Diphu Medical College ta do ilitum angbong along, ilitum Medical College along ta, labang ta ilitum tengne nangne sitame, apor abangke bang ajo jangklip apor ke commando toiset pen ke dak abangke se keche pachelang dam aphan, Guwahati Medical College ponpera dak adung arai re, pini son son pini ke kechingvai arni lo apot PGR VGR alam aputhak lalo alam abangke. Ilitum chingvai sar asonte ajat ason ta ilitum chundetji. Seta non ason son apor ke monit atum aning kepung alam, aning kejangjelo, aning kesunglo, laso apor ta ilitum buji pame nangji, rat a-sentiment thepik an non son son apor abangke ilitum. Athema arat, Karbi arat abangke aphong tin ta ilitum aphan isi date pipo, isi date pen chunchedet titipo alam abangke. Lake pini penap pu alam kali. Ove kimi atum tame saguri aputhak ta ho, dak saguri ta apor isi ilitum aphan pipo, interview kedopo seta laso asaguri ta apor pen longle. Monit atum isivet alam pen le aning kepung kali, aning keduk kali alam abangke. Ilitum ta leaders atum tame akethe keding songjapo songjapi atum ta labangke buji nangpo ilitum abangke. Sitame ilitum lata laso sentiment ta buji nangji, Telangana state kelong ahut, Telangana state 2014 ahutsi kelong, labang ilitum chini nangji, ilitum phurkimo lang dam pusita ilitum chiniji, je phurkimo along ilitum Karbi along ko, julaso hemprek, Telangana hemprek kelong ahut ta ilitum ko-an one ning kepung ahut, kepaklang ahut, julaso ahut abangke ko-an one council a-gate pen chenglok, executive member a-quarter anta meprin lap alam abangke. Seta laso ahut sitame kesung ke komatlo ilitum Karbi hijan alam abangke. Ilitum lem sitame itum matha pame nangpo alam abangke. Laso example nelitum abangke konane kaprek si pibomlo mati alam abangke. Laso apot abangke ilitum buji pame nangpo athema rat sentiment, rat aning keduk thepik. Seta ilitum buji pame nang athepi alam abangke kopi apotsi pini a-situation along, Nepal pensi ke compare, ta ho kaprek pensi compare pu alam kali. Dak abangke ilitum buji nangpo je kopi apotsi dak abangke non suppose 3:30 AM di adap aphrang apor ajo ta kalilang, lake adap ta kalilang alam abangke. Kopi apotsi jongsi medical checkup aphan jongsi, akethe akeding aphan jongsi ponvek pulote, kopi apotsi ajo aporsi keponlo 3:30. Dak ke songjapo songjapi pu ta kali. Dak ke komane apisar, komane aphi ta do ne karjulong ateng te. Lapen kopi apotsi adhak atum aphansi ponchotlo. Kopi apotsi kadokave aphan ta ponpedetlo. Alam abangke lalo. Seta ilitum ove kimi atum ta laso alam abangke buji pame nangji je ajat le ining kejangje pule ilitum jongsi bang hem meprindet punoi, komane hem a-quarter mekaidet pulote ilitum ke dak ke kehai kalilo, ilitum ke keremlo. Athema ilitum abangke dak ke peaceful protest alamsi ilitum ningjebomlo, klembomlo alam abangke. Labangke rat si langbomlo. Alam abangke ilitum Karbi hijan si meta thorbomlo mati. Lalo alam abangke. Lapen leader atum ta buji nangpo dak abangke public sentiment abangke ning dukpik an alam abangke. Pini penap pu alam kali, ilitum contract a-bill ta ho dak abangke, teachers atum salary ta ho, mane non Christmas vanglo ningkan kimi vangpo ningkan esek tame, ningkan esek tame apor ateng pen ke, laso dormaha ta la bainong ta longji ma longle ma monit atum, laso apor ta do bainong apor longji ahut longle. Ajat ahin ta dak abangke teachers pudet kali, dak abangke contractors pudet kali, dak ke ove kimi pudet, dak ke kevangji ove kimi atum ta jongsi longle jongsi kedo aphan avedet pulote ilitum mo aphrang ilitum Karbi esomar ta ho, esomar ta ho, kethe keding atum ha mo kevangji, ove kimi atum adim athai avedet nang pusi dak songjapo songjapi atum tame dak abangke peaceful way pen protest ponlo. Seta laso peaceful jongsi ilitum jongsi komane kaprek hem jongsi mekaidet pulote ladak abangke peaceful kalilo labangke. Ilitum athema ilitum ta a-leaders atum ta buji nangpo, songjapo songjapi atum tame, dak komane aphan MLA kesem ke, rat aphan, komane aphan MP ta ho, komane aphan MLA kepatoi abangke dak abangke isi rat a-representative aphansi ilitum rat angno si ketoilo alam abangke. Kopi apotlo lake rat akesung keboi alam paningje nangpo alamlo alam abangke. Rat kesung, rat aning keduk ahut jongsi ilitum akethe akeding atum ta chingvai sar ra ilitum chingvai rap asonte neli kematha abangke pini, son son a-situation abangke mane klangkledetji bon ne kematha abangke. Seta nonke kopulang alam abangke nonke ning duk memelo ilitum, rat an angno pusitame non abangke, la-an situation lo je meprindet khangjanglo. Athema rat a-representative lo, akethe akethe atum, songjapo songjapi atum, rat kopima ining keduk alam ke, jula atum aphansi ketoilo, akethe keding atum aphansi ketoilo je ilitum kesung ahut PGR, VGR pini 15 days lo, pini arni ilitum chingvaiji arni lo alam abangke. Seta laso chingvaiji arni ilitum komat aphansi ketoilo. Ilitum ketoi abangke komane, commando pusitame isi hele pensi kether, nangnak nangnoklo alam abangke. Chininedetlo sitame alam abangke ning duk memelo alam abangke non son son, meprindet abangke labangke majok tame ilitum buji nangpo je ajat a-solution ta ilitum me keprin pen kali alam abangke ilitum 2014 ahut ta laso a-situation ilitum angbong along dam-etlo ilitum ko-an a-council a-bus lone ilitum meprindet alam abangke. Dak pini penap pu alam kali. Sitame ilitum jongsi lasonsi dambom pulote ilitum abangke mo ephrang kevangji abangke ansose monit atum pherekpo. Ilitum kadokave ta chini je non het, kopi a-situation si ilitum aphan kepaklang ma lapen la-anchot ta kalilang. La Diphu Voice pupu a Diphu a-voice a-channel son son abangke dak abangke fake news ta do-o alam abangke propaganda. Je nonke laso peaceful protest along ta komane si kaprek si, komane hem alongsi thengderder ta ho, lahai ta ho. Labangke alam damke ilitum ta labangke chini pame nang. Non apor son son ke, komane si lason kepu ajoine si ilitum ke kether kehap pen kali alam abangke, dak abangke ilitum situation buji pame nangpo. Diphu Voice Channel, again ne pulo, Diphu Voice lone kopilo ne dak abangke. Seta laso news channel along ta ne theklonglo je, aphong tin tame ilitum aphan ke, Karbi atum aphan ke isi langprot son si ketheklong, meme junono a-news ta paklang re titi. Lasi koso a-perspective pensi ilitum Karbi arat aphan ke represent ma, labang ta ilitum buji pame nang. Athema lamso kali labangke. Pini son son alam abangke, ilitum along pini dak a-situation along komane si arlong pen kevar ta ho, lahai ta ho, lapen proper investigation kali pulote ilitum ta believe nangne alam abangke. Rat a-representative lo, rat asongjapo aphan jongsi ilitum angbong along, komane parliament along toi pulote ilitum pias adam, komane ke laso anam le karjuji aphan le ketoi kali. Dak abangke ining keduk do alam abangke pini as a Karbi a-ove kimi angbong pen ne, isi ining keduk alam do alam abangke dak abangke pini penap pu alam kali. Ilitum non a-situation ta ilitum se kechelang nangji aphan ta ilitum chohang nangset, ilitum QR, ilitum QR pensi ilitum chirung chirung si, chirung churek pensi ilitum me non anta situation along ilitum along ke, ke-solve titi, keso kelang pusitame. Sitame ajat a-situation ta ilitum me keprint pen ke ilitum ke un-elo alam abangke. Ilitum ove kimi atum ta ilitum ke non apor ke ilitum ke lam pen kali sitame ilitum siahi pen sita ilitum chepaduk nangpo non apor son son abangke lake exam apor lo alam abangke. Non son son along ining duk meme je kopi apotsi ilitum along pini arni chingvaiji arni lo alam abangke ne kechini ateng ke. Pini son son ke PGR, VGR alam abangke pini kechingvai arni lo alam abangke. Pini ilitum chingvai rapsar nang lapen pajut pame lonang ilitum laso abangke chingvai nangji pu alam abangsi ilitum ke adim arni tame hokponlo kalima kalang nanglitum kadokave ta bujitha. Sitame ilitum aphan ke lasonlo je non son son situation abangke ilitum aphan ke komane police si ketoi ta ho lason abangke ilitum abangke rat sitame aning dukdetji pu ephoi le matha asonte non a-situation ke son sejeji. Sitame angko ilitum ove kimi atum ta laso alam ta buji nangji, ajat a-solution ta ilitum jo isi athesere athengpi along jongsi isi athe le thuvok pulote ilitum thengpi mat ke thumpet kali mati di. Isi athengpi along jongsi isi komane thesere thuvok pulote ilitum thumpet ke kalidet mati di. Alam abangke athe si chokche pulote ilitum rectify nangpo. Ilitum tame rat aphan representative asong japo asong japi atum aphan ta ilitum ke suggestion tame pinangpo ilitum abangke. Peaceful protest ke lalo alam abangke. Komane hem ilitum arlong jongsi vardam, ilitum alam abangke ilitum jongsi kipudam kiputot pulote labangke peaceful protest kalilo momo sitame. Alam abangke kadokave ta non a-situation ta chini ilitum aphan ke Kangthilangso alam pen abangke meme junono non anta ilitum aphan ke vanglote ko-an a-news a-media channel along ilitum non anta langdam meme alam abangke. Sita non son son dak abangke komane third party vangsi me ilitum Karbi hijan si pacharvo nangphan bor-i-oji la alam abangke. La nanglitum mathatha. Non suppose Diphu Voice Channel ne again pulo. Laso a-channel aphan nanglitum un pulote nanglitum matha pametha. Lason lason channel ilitum angbong do-olang alam abangke. Akangpu, kangpuji ke ilitum ke Karbi amen pen. Sitame ke spreadji ke fake news, propaganda news abangke komane kaprek aphansi cheraikomji alam abangke. Komatsi admin ma, kopisi keminingje dam ma, kopisi ilitum keklem kedam ma, lahenlo momo sitame laso phurkimo kedoji alam abangke. Ilitum lata chini pame nangji je, hako ahut Hitler kosonsi Germany ahut ko-an lone occupied det. Sitame rat si kethe. Rat a-sentiment si kethe. Rat kechesong si, rat aning kehang si, isi songjapo aphan tame rat angno parliament along saso, Assam Legislative Assembly along tame ketoilo alam abangke. Dak abangke pias ador karjuji aphan le ketoi kali. Lapen aphongtin ta date si pipi mati. Di? Alam abangke ilitum ke lapen pijo pijo pen sitame alam abangke lata tengne nangje komatsi kangvailo ilitum songjapo songjapi atum sitame. Ilitum emethang si kangvai mati labangke. Komane kaprek le kangvai kali mati lake. Democracy along aron lo lake. Ilitum ke isi mesen pensi ilitum aphan voting system ta julato, ahut vote pi pameno laso ahut chelang pameno dam pameno ilitum si ketoilo mati alam abangke. Ilitum vote kepahai si alam abangke laso angdeng anta palelo mati lake. Lapen bang aphan blame ale avelo lake. Ilitum emethang ta buji nangpo. Ilitum vote kipi ahut ketengnedet titi ke. Lasi ilitum si emethang si kangvai ponlo alam abangke. Komane kaprek kalilo. Sitame rat a-sentiment ining ke-oi, ining kepung do-o alam abangke. Kopi apot ma alam abangke aphongtin ta ilitum saguri pusitame non council along ko-an ko-an asaguri along klem. Ko-an a-teachers atum lone bainong longle. Komane special TET organize det pusitame ilitum a-result klanglo ne klangle non het klanglo hene. News along karjulang lapen chorolo lason thokthok abangke. Sita ilitum jongsi peaceful protest pulote lalo je ilitum ingsamjin pensi alam abangke ilitum ke ingsamjin pensi alam abangke ilitum ke rat aphan laso a-demonstration abangke paklang nangji. Alam abangke labangke laso a-country abangke kechini dam abangke lake isi Gandhi country mati. Gandhi, Mahatma Gandhi aphan ke pi apotsi ilitum Mahatma pu pulo alam abangke. Di hele kaman pen ilitum chesong pen le kehaiji kali. Athema laso jakong pen kehai asonte kaprek kaprek ta haidetji. Sitame ilitum ke kehap, kether kehap pen le ilitum ke hai un-e mentun ita. Ilitum dojoi pen pusitame kali. Ilitum constructive criticism, ilitum rat asong japo, jongsi ilitum hok pule te laso trust ta ilitum build nangpo je, ilitum aphan ke laso apor ahut ke ilitum ke ajat sisita, ilitum arju pame nangpo alam abangke. Ilitum jongsi arjuje, ilitum jongsi me jongsi prinaret, prinaret, prinaret pulote ilitum konatlo ke nanghokji ke. Ilitum Karbi hijan ahem si me ta prinlo. Nanglitum aphan kadokave chinilo ne chinine pulote, labangke 2014 Telangana State hemprek kelong ahut, julaso ahut abangke ko-an a council bus lone, council a executive member a EM a ahem lone me prinlaplo, nelong video ta do alam abangke. Seta laso ahut kesung abangke non anta ilitum abangke papleng un-e lang alam abangke. Apor apor thinlo, apor lasonsi dambomlo, dambomlo, ilitum lasi, ilitum akethe akeding atum ta, ilitum abangke, labangke, ilitum ke matha pon pame nangpo ne abangke choningrilo, ilitum ta monit chot apot, ilitum rat, as a rat representative si pulo je, ilitum ove kimi atum tame, ajat sitame, ilitum peaceful pulote, ilitum dojoi pen pusitame, bang hem pulote labangke buji nangpo alam abangke, ilitum peaceful protest along ke vangvelo labangke, ketia ta alam abangke. Non nangtum matha tha IPC, non 144, non labang impose det do, ilitum adim along. Lapulote non ke bangphli pen anpara ke la ke road along ta damnolo. Laso angbong nanglitum matha tha. Komane ke ahem ke biya do. Komane hem ke sekarkli do. Non ke Christmas ta vangbomlo. Non ke New Year ningkan kimi ta vangbomlo. Karbi atum ta February pulote ningkan kimi ke vangbomlo Karbi. Lason thakthak si, monit atum chetongpet nang, ilitum ning cheparong nang pusitame apor vanglo, adak atum ke pregnancy case ta ho, adak atum ke hospital kesung keboi do-o alam abangke nanglitum matha tha. Laso ajoine komane ke ahokpet kesung ahut ke hospital ta damlongledetpo alam abangke ilitum matha nang alam abangke. Chijinsopo nang ilitum abangke. Komane kesung keboi le road pen dambom pulote ilitum protest det pulote ilitum komane ke laso chevoijui adai ke ilitum ke jula nangne, laso pap ke nangne ilitum ajok puta ilitum abangke. Kethe keding atum aphan ta neli ahin pen choningrilo nanglitum aphan. Ilitum ajat sa solution ta ilitum chingki rapsar pen le ilitum chingvai pamera, ilitum songjapo songjapi hok pulote laso songjapo songjapi alam tame ilitum me arjupon nangpo alam abangke. Non son son kaprek a third force ilitum angbong along vangji alam abangke ilitum along. Ilitum Diphu Voice son son si a channel si ilitum aphan ke propaganda pensi me paklangpo dak abangke. Je lason lason ke kipu ta ho, lason ilitum Karbi hijan si lason kecharvo ta ho, komane si lason. Labangke proper evidence avedet pensi news paklang pulote ilitum ta report pithek nangpo alam abangke. Athema rat si kethe mate, rat ajakong si kethe ke alam abangke. Lasi ilitum tame bujipon nangpo, non apor nangletanglo ilitum abangke. Non son son matric exam vangbomlo, non suppose class 12 exam ta vangbomlo, exam aporlo. Komane ke laso protest ajoine si mo exam pi un-edet na. Athema ningkan isi si laso exam aphan ke preparation lo ilitum ta lata buji nangpo alam abangke. Laso ningkan isi si, laso exam aphan ke ningkan isi si preparation ilitum abangke la rat representative lo, lapen rat kesung keboi alam si Assam Legislative along tame, akehai akethe keding atum tame pupon sonte, puponbomlo he, lapen chorolo, non son son aphrang ke road son son ko-an connectivity lo neke, kehengnolo. Seta non son son pini situation son a sentiment abang ta ilitum apor ateng pen jongsi rectify, ilitum rat akesung si ilitum buji pulote pini son son a situation ke aveji ne kematha ateng. Lasi nanglitum aphan kadokave ta aphan chingro, nanglitum asi bo, nanglitum arjulong pulote nanglitum pachini iktha. Lapen ahokpet lo, rat si kethe, rat si, rat kangvai si laso angdeng anta ingni long labangke. Rat kethepik. Rat le ningduk pulote ilitum ta ningduklo. Lapen kadokave ta isi Karbi arat lo. Karbi atum le sung pulote songjapo songjapi atum ta buji nangpo alam abangke. Kopi apotsi laso angdeng lerok ma. Lapen mo non aphi sitame laso angdeng leledet na pu aphan ke ilitum abangke chingvai rapsar si ilitum ke chingvai pame nangji alam abangke. Kalite komane a Diphu Voice Channel son son again pene propaganda keklem pen ke ilitum angbong along vangsi meme junono alam thanpo alam abangke. Komane third party angbong ke lata ning hanglo je a Karbi hijan pacharvo nang labangke. Labangke nonke nanglitum kadokave ta chini je election ta vangbomlo alam. Ilitum buji nangpo je third party force kevangsi ilitum abangke baiji alam abangke, ning kipungji alam abangke. Dak ke Nepal son protest nang, dak son protest nang. Seta juda a Nepal pen ke dak ke prek o jo lake isi country, lake isi district alam abangke. Ilitum lata tengne nang. Non ilitum kesung along kopilo ke kesung nai ke. Kesung nai ke proper infrastructure ave. Ilitum Diphu Medical College along proper along equipments avedet. Kese se chelangji pusitame ilitum komane ke Dimapur si dam nang, komane ke Guwahati Medical si pon nangkoklo ke. Pini son son a situation ta ilitum PGR, VGR aputhak kechingvaiji songjapo songjapi atum pen ke pini ke kechingvai arni lo ke alam abangke. Seta pini kechingvai arni pusita ilitum along ke kosonlo kepu abangke, komane ke toi aphansi pondetlo, kechingvai aphansi pachelang nang lapen choklo. Seta dak abangke situation abangke lalo je, question abangke lalo je, ilitum angbong along check up adim abangke dak ke Diphu Medical College ta do. Dak le pon asonte alam abangke asap sup aning ingsamchetji. Athema dak ke kesar atum ta do ne karjulong ateng komane apisar ta ka, dak abangke arta do-olo, voiphit seta. Lapen ilitum abangke chini pame nangji non situation son ta ne again and again pulo. Dak abangke third party force abangke vangpo, ilitum angbong pacharvo nang aphan ke bor-ipo, non suppose ne mohe channel amen ta pulo. Diphu Voice Channel son son ta ho, kaprek a channel son son ta ho. Rat akesung ahut abangke ilitum komane YouTuber pusita, komane amukha pusitame ilitum ajongsi rat kesung ahut jongsi ningje thekthe pulote ilitum abangke alam abangke ale avelo alam abangke. Athema rat akesung jongsi, rat akesung ne kesunglo pu voiphit sitame pini sitame ne vanglo alam abangke. Kopi apotlo alam abangke rat si kethe, rat ko ene le pini penap ani, aning kepungpo alam kali. Laso a situation abangke komane ke saguri aphan kebor-i, kebor-i, kebor-i pen apai apo chevoijui ta ne arjulong lang, theklong lang. Lasi ilitum abangke sitame labangke ove kimi atum aphan ta ne choningrilo neri ekdom ne ahin pen de. Non ove kimi atum exam ta vangbomlo, komane ke adam asar aporlo, komane ke konane damji kesung keboi kesopik ahut aporlo non abangke. Ilitum jongsi matha parsikse pinra laso peaceful protest abangke pachunche pulote ilitum abangke athema pi son son abangke rat kechingvai arni lang, arni hokponlo ke alam abangke. Laso ahut ke drama pupera pu asonte ne atengte. Laso ahut ta drama pupera ilitum songjapi, songjapo athengno alam abangke ilitum chingki rapsar asonte laso situation ke vangvedetji. Athema ilitum abangke tengne nangne je labangke isi peaceful protest. Peaceful protest pulote kopilo, ilitum abangke dojoi pensi ilitum abangke emethang alam abangke pale nangpo. Jula. Ake akangtui adim lo alam abangke. Ilitum along ke me print det pen le situation solve are asonte ilitum pini anta me ilitum freedom longledetji alam abangke. Labangke ilitum tengne pame nang alam abangke. Ilitum abangke tengne nangne laso history abangke dokok alam abangke. Je history along kopilo kedo ke. Labangke history along ke aphurkimo dolo. Je ilitum rat a sentiment, rat aning kipung ahut jongsi ilitum aning alam arjuje pulote labangke mo rat jongsi aning ejangje, aning kipung lote labangke khang un-elo, ne seta khang un-elo lake. Majok seta khang un-elo. Sitame, ilitum sitame buji pon nangpo je, ajat ason kesung pu seta ilitum abangke me kekai pen le kali. Bang hem me kekaidet pule ilitum chunji pu alam kali. Ilitum abangke buji pame nong nangpo je non son son a protest abangke pi apotlo ilitum dokok alam abangke lalo. Non mohet non het sen kipulo je Diphu Voice aphan ke alam abangke ilitum dojoi aphan ke chokchelo la pini penap pu kalam, aphrang ta labangke ilitum aphan ke meme junono sitame birta pale ponlo alam abangke. Isi alam abangke non son son ne nangpu sitame isi along room alongsi dojoipo. Seta komane ke hospital along damji aphansi alam abangke hospital along ambulance pensi damji aphansi ko-an one serious case lo. Seta laso road blockage ajoine komane ke damlongledetpo ke. Komane ke exam lo, penap son son exam lo. Seta exam son son along ke dam longledetpo ke. Kopi apotlo dam longledet ke, labang ke ajat ta kalilo je ilitum ining kipung ahut mekaidet apotlo labang ke. Seta leader atum ta again buji nangpo je rat a-sentiment abang non ke high time lo, ilitum tame buji pon nangpo ilitum ke. Ilitum buji pon nangpo, non son son artificial intelligence adin akai ahut si ilitum bosta pensi pon nang nang alam abang ilitum. Ilitum keso kelang nang hedi, Borpung Tarapung son son adim along ta konane ilitum lalo alam abang ke. Non son son ilitum kesung keboi alam lo ilitum, nahok pusita ilitum Karbi atum si kepho nanglo alam abang ke. Ilitum abat ason tin ta ke non border area punoi, di, nang non Khatkhati along punoi, dak Lohriajan along punoi, Meghalaya pen Assam punoi pusitame kechovoi nangji ilitum Karbi atum mati kaike manat ta. Ilitum. Lapen ko-ansi ilitum sacrifice po alam abang ke, ko-ansi ilitum ining keduk chepaklang nangpo, ko-ansi ilitum apor abang ke ilitum julapo, protest nangpo alam abang ke. Ilitum ke pini son son abang ke peaceful protest atum aphan tame choche jonje pin pen ilitum dojoi pensi me sorkar athengno pusitame lam pale ponlo je ilitum abang ke jo pini arni son son ke ilitum kachingvai arni lo apot ilitum ke isi ingsamjin pensi ilitum abang ke lalo alam abang ke. Alam abang ke. Pini son son ke ilitum discussion nang, di, chihut chiput pen sitame ilitum chingvai sar nang pu aphansi ilitum apor kipilo. Seta pini son son abang ke komane third party post pu thekte labang ke, komane, komatsi kechenglo ne me kekai ta labang ke. Lapen ansose situation si hingno sitame dokok tahai alam abang ke, non son se pini penap alam kali labang ke. Ekai sisi phurkimo pu alam abang ke. Nangli kabani mati ji. Kangthilangso ahut abang ke khali, Kangthilangso ahut abang ke khali Karbi det le dak kali. Dak ke komane kaprek kaprek akhei ta do, nanglitum kadokave ta chini. Seta kopi apotlo laso incident ke just because of Karbi Anglong alongsi kepho ajoine, non anta ilitum Karbi atum laso alam ke arju nangvekji. Je kopi apotsi laso adim along, nangtum adim along lason dokoklo. Seta ilitum ani, ilitum abong alam chini kadokave ta je Sumila Ronghangpi aphan roha along meprindet, mekaidet ahut ke ilitum kopi apotsi ilitum dojoilo alam abang ke. Ilitum tengnedet titi alam abang ke. Ilitum tengnedet titi ajat setame ilitum. Isi apor lote ilitum tengnedet titi alam abang ke. Non ke kesung tik apor lo ilitum alam abang ke. Ajat ahin setame. Seta ajat a-situation ta ilitum abang ke ining kepung pusitame ilitum abang ke laso abang ke patience dong abang ining ding nangpo alam abang ke. Non abang ke ningkan kimi ta kevanglo. Komane adam asar ta vanglo, komane ke kesung keboi ta. Ansose si situation hingno hila. Lasi ansose si nanglitum kadokave aphan ta neli je ilitum abang ke hem me kekai pen kalira ilitum siahi pen ilitum peaceful pusitame peaceful protest pulote ilitum peaceful protest way pensi ilitum democracy way pensi ilitum abang ke lam pale nangpo. Labang ke isi Mahatma Gandhi adim lo alam abang ke ilitum. World aphan ta isi example pikanglo alam abang ke. Lasi ilitum ining jangje abang ke, ilitum ining duk abang ke dovek ahokpet lo. Labang ke PGR, VGR abang ke ilitum protest la eviction tik te tik ke alam abang ke ilitum ke dojoije. Lapen alam abang ke ilitum buji pame nang je ilitum ajat ahin le ilitum hemprek punoi, ilitum kesung keboi punoi kaprek kali dak ke ilitum emethang hijansi labang ke hang nangkok alam abang ke hemprek. Non isi example pudampo, ilitum hemprek pusitame hemprek hangpo hangpo sitame jo laso hemprek kehang pusita angko dak ta plak dakpo ke. Adak atum pupo je hemprek nangji pusitame hemprek abang ke autonomous si nangji ma, mate separate state si nangji ma. Lasi komane kaprek along kalilo, ilitum emethang angbong si first ke kopisi ilitum ining kehang ma la pame nangpo alam abang ke. Koma third party aphan ilitum lam, ilitum aphurkimo kipuji aphan a-rights pinangne labang ke. Fake propaganda punangne, komane fake propaganda pensi dak dak adim ke lason lason ansose situation gorom lo ta ho, dak ke ansose kesung keboi lo pu alam abang ke punangne dak abang ke. Dak abang ke ilitum ke proper investigation pame nai, lapen proper lang pamesi ilitum abang ke lam tame ilitum abang ke arju nai alam abang ke. Ilitum sentiment pen kali alam abang ke. Ilitum peaceful protest pensi ilitum ajat sitame chunji. Lapen kadokave ove kimi atum aphan ta ne Anke ne non ove kimi atum ke aphrang ove kimi atum ason kalilo, non a-Karbi ke aphrang a-Karbi atum ason kalilo, ilitum abangke kethek kere ta paphrang bomlo apot, ilitum abangke ajat sitame ining kipung pen me kekai pen kali, ilitum siahi pensi ansose ilitum lo kecharli pen kaprek kaprek alam pensi ilitum abangke lalo alam abangke. Ilitum abangke lo kecharli nat paphrang lonang, ansose engineering college, Karbi Anglong Medical College, IIT, IIMs, NID, ansose technical ta ho skill development seta ansose dak pale lenang, ansose ilitum mesen pusitame hingno pusita ilitum abangke emethang a-family angbong le chingvai ponpe te komane kaprek kevang avelo. Lasi nanglitum aphan choningrilo je komane third party atum aphan nanglitum aphan, anangtum aphan isi aning patevarji aphan komane a-Diphu Voice sonson a-channel along nanglitum isi propaganda news aphan ke nanglitum matha pon nangne, nanglitum lang pame nang alam abangke kopisi a-news kepaklang dam ma alam abangke la abangke. Dei. Choningrilo je ilitum ansose ining kipung pen kali, ilitum ansose paphrang rappet nang, ilitum asongjapo songjapi atum ta labangke buji pame nangpo je rat a-sentiment, rat a-sentiment jongsi ilitum arju pulote ilitum ansose si lake vote ta pipo alam abangke. Dak ke komane adhorom, komane a-religion, komane amoka pu alam kali dak abangke. Athema party pen le kesung kali. A-intention meaning, a-intention abangke kopilo je Karbi kesung keboi ahut abangke, labangke kesung keboi alam abangke pale thek ho parliament sita PGR, VGR, laso ilitum Hemprek kangthim kopima ilitum ining kehang alam abangke rat angno lapen sorkar akethe keding atum tame pale pon thek nangpo pusi ning chethelo lapen kurvangthu nanglitum ansose si paphrang rappetpo lapen ansose si ilitum ining jangjera laso pen keklem abangke chokchedetpo, labang ilitum ingsamjin pen sitame ajat sitame ilitum paphrang rappet lonang, ilitum Karbi Anglong achethe pading lonang, nanglitum kadokave viewers sitame nanglitum laso alam abang pale damtha. Je ilitum abangke ining jangje pen me kekai pen kali, ilitum abangke isi peaceful protest pulote isi itum ajat sitame alam abangke rat asongjapo songjapi sitame alam abangke isi rat a-sentiment abangke respect pon nangpo je rat kopi apotsi laso angdeng le rok ma labangke buji damra ilitum ansose si paphrang rappet nang lapen kurvangthu nanglitum la-an apor chipi thek apot. Kardom.